Malam yang sunyi itu bermula dengan suara hujan yang jatuh perlahan di luar jendela. Setiap titisan seakan mengetuk kenangan yang enggan mati, kenangan tentang sebuah cinta yang pernah dijunjung tinggi di hadapan Tuhan dan manusia. Di atas meja kayu, seutas cincin perkawinan. Len perlahan berhenti di tepi kung gambar perkawinan yang warnanya sudah mulai pudar. Dalam gambar itu, Pekin Ibrahimades tersenyum, memandang seorang wanita yang kini hanya tinggal dalam ingatan. Mona Ellen, pasangan yang dulu dianggap pelengkap jiwa, kini menjadi luka yang tak berujung. Sudah lama rumah itu tidak mendengar tawa, hanya bunyi kipas berputar dan sesekali deringan telepon yang tidak dijawab. Pekin duduk di ruang tamu, menatap kosong ke arah jendela, di mana pantulan wajahnya tampak letih dan dingin. Rambutnya mulai memutih di tepi, dan matanya, yang dulu berkilau di layar perak, kini tenggelam dalam keheningan. Tidak ada kemarahan di sana, hanya kesunyian yang berat. Seolah dunia berhenti sejak hari kebenaran terungkap. Tidak ada yang pernah menyangka rumah tangga mereka yang tampak bahagia di mata khalayak ternyata menyimpan retak yang dalam. Pekin, pelakon yang disegani, suami yang setia, ayah yang penuh tanggung jawab, tidak pernah terfikir bahawa cinta yang dibinanya dengan segala kesungguhan akan runtuh kerana pengkhianatan orang yang paling dipercayai. Tidak ada tanda, tidak ada amaran, hanya satu hari. Semuanya berubah. Begitu dia pernah berbisik kepada sahabatnya. Pada awalnya dia menolak untuk mempercayai. Mona yang lembut, Mona yang penuh kasih, mana mungkin? Namun gambar, mesej, dan suara-suara yang datang silih berganti akhirnya memecahkan tembok penafian itu. Dunia yang selama ini dibina dengan cinta tiba-tiba runtuh di depan mata. Hari-hari berlalu tanpa warna. Setiap sudut rumah mengingatkannya kepada Mona. Bau minyak wangi di bantal, cawan kopi di rak dapur, catatan kecil di peti ais bertulis, "Jangan lupa beli susu." Pekin tidak membuangnya. Dia tidak marah, hanya seolah menunggu, mungkin menunggu sebuah penjelasan yang tak akan pernah datang. Di mata orang ramai, dia masih tenang, masih tersenyum dalam temu bual dan di set penggambaran. Tapi di balik setiap adegan, ada dinding kesunyian yang tak mampu ditembusi. Itadiki. Malam-malamnya menjadi panjang. Dia berjalan sendirian di ruang tamu, menatap keluar jendela, mendengar hujan turun. Ada saat-saat dia ingin menelepon, ingin bertanya, "Mengapa?" Tapi jari-jarinya berhenti di atas skrin, kerana dia tahu tidak ada jawapan yang boleh menyembuhkan luka itu. Kadang kala diam lebih jujur daripada 1000 kata maaf. Oh, Mona, wanita yang pernah menjadi inspirasi dalam banyak karyanya, kini hanyalah nama yang terukir dalam kenangan. Di layar kaca, orang masih melihat cinta mereka, adegan manis yang seolah abadi. Tapi di dunia nyata, cinta itu telah mati perlahan, digigit oleh rahasia dan kebohongan. Pekin tidak menyalahkan takdir. Dia hanya belajar bahawa kesetiaan kadang tidak cukup untuk menahan badai hati manusia. Senandoi Tiond. Malam itu Pekin menyalakan lilin kecil di ruang tamu. Cahaya lembutnya menari di dinding, memantulkan bayangan dua insan yang pernah berjanji setia. Dia membuka album lama, foto-foto dari hari pernikahan mereka, di mana semuanya masih sempurna. Gaun Mona berkilau di bawah cahaya, senyuman mereka tulus, dan tangan mereka saling genggam erat. Tetapi kini, setiap gambar terasa seperti bayangan masa yang tidak mungkin kembali. Tidak ada yang tahu betapa sunyinya seorang lelaki selepas cinta dikhianati. Dia berbisik, suaranya hampir tenggelam oleh suara hujan. Di luar, kilat menyambar jauh di langit, seolah mengingatkan bahawa bahagia pun bisa retak sekelip mata. Dan dalam keheningan itu,
Pekin menutup matanya. Bukan untuk melupakan, tapi untuk berdamai dengan dirinya, dengan masa lalu, dan dengan cinta yang pernah ada. Di atas meja, cincin itu masih di sana, dingin dan berkilau samar di bawah cahaya lilin. Simbol cinta yang pernah sempurna kini menjadi saksi bisu sebuah pengkhianatan. Tidak ada tangisan, tidak ada jeritan, hanya suara hujan yang terus jatuh di luar jendela, seolah langit pun turut berduka atas cinta yang terpaksa berakhir bukan kerana benci, tapi kerana kejujuran datang terlambat. Dan di Khoan Khach itu, ketika lilin hampir padam, bayangan Pekin di dinding perlahan-lahan memudar, meninggalkan hanya keheningan yang panjang, di mana segala yang pernah indah kini hanya tinggal gema dalam hati seorang lelaki yang pernah mencintai sepenuh jiwa. Segalanya bermula di set penggambaran sebuah drama romantik yang judulnya kini hampir dilupakan oleh penonton. Di tengah hiruk-pikuk kru produksi, di antara kamera dan cahaya lampu studio, Pekin Ibrahim, Saapan Audrey Deans bertemu Mona Allen. Gadis muda yang waktu itu masih baru dalam dunia lakonan, dengan senyuman malu-malu dan mata yang memantulkan semangat. Pekin, pelakon yang sudah lama menapak, melihat di dalam dirinya sesuatu yang jarang ditemui. Ketulusan yang belum ternoda oleh populariti. Hari-hari penggambaran yang panjang membuat mereka semakin dekat. Setiap babak cinta di layar seolah berpindah ke dunia nyata. Ketika pengarah melaungkan cut, mereka masih menatap satu sama lain. Terlalu lama, terlalu dalam. Kadang-kadang cinta memang muncul tanpa peringatan, seperti lagu yang tiba-tiba bergema di tengah kesunyian. Dalam diam, dua jiwa yang berbeza usia, dan pengalaman itu menemukan frekuensi yang sama. Pada malam terakhir penggambaran, hujan turun rintik-rintik. Pekin muncul dengan sebuah mikrofon kecil yang dibungkus kain baldu merah. Hadiah ulang tahun ke-25 untuk Mona. Supaya suara kau sentiasa didengar, bukan hanya di layar, tapi juga dalam hidup aku, katanya. Mona ketawa kecil, matanya berkaca, dan malam itu, di bawah cahaya lampu studio yang hampir padam, mereka mula menulis bab pertama kisah cinta mereka. Beberapa tahun pertama selepas perkahwinan, kehidupan mereka tampak sempurna. Di media sosial, setiap foto mereka dipenuhi komen pujian. Couple goals. Bahagia betul tengok mereka. Contoh pasangan artis yang rendah diri. Pekin dan Mona menjadi hidratu simbol cinta moden dalam dunia hiburan. Dua insan yang berjaya menyeimbangkan kerjaya dan rumah tangga. Setiap kali mereka bergandingan di majlis anugerah, tatapan mata mereka seperti berbicara lebih daripada 1000 kata. Rumah mereka di pinggir Kuala Lumpur penuh dengan kehangatan. Di ruang tamu, bentuk bingkai gambar perkahwinan mereka tergantung tepat di dinding utama, di mana cahaya matahari pagi selalu menembus masuk dan jatuh tepat ke atas senyuman Mona dalam foto itu. Di meja kopi masih ada cawan berwarna turquoise. Pasangan cawan yang mereka beli di Paris sewaktu bulan madu. Pekin suka memegang cawan itu setiap pagi. Konon katanya kopi terasa lebih manis bila Mona yang menyeduh. Waktu itu, hidup mereka seperti film cinta yang tidak akan berakhir. Pekin sering membawa Mona ke lokasi penggambaran, memperkenalkan dia kepada semua orang sebagai istri yang membuat hidup aku tenang. Di balik layar, mereka berkongsi tawa, gurauan kecil, dan rahasia-rahasia manis yang hanya mereka berdua tahu. Bila Mona berlakon, Pekin selalu hadir diam-diam di sudut set, memerhati dengan bangga. Publik melihat mereka sebagai pasangan yang tak tergoyahkan. Dalam setiap wawancara, Pekin menyebut nama Mona dengan nada lembut, seolah hanya dengan menyebutnya, dunia menjadi sedikit lebih damai.
Mona pula sering berkata, "Dia bukan hanya suami, dia juga rumah bagi hati saya." Kata-kata itu menjadi tajuk berita, memenuhi ruang hiburan, meneguhkan imej mereka sebagai pasangan sempurna. Cinta yang nyata di dunia penuh pura-pura. Namun, di balik semua itu, ada tanda-tanda kecil yang tiada siapa perasan. Sebuah mesej yang tidak sempat dibalas, panggilan yang dijawab dengan tergesa, mata yang tidak lagi memandang seperti dulu. Tapi pada masa itu, tiada siapa peduli. Mereka masih senyum di depan kamera, masih berpimpin tangan di karpet merah, masih mencipta ilusi bahawa cinta mereka kekal. Di dinding ruang tamu itu, bentuk bayangan bingkai gambar perkahwinan mereka seolah-olah tidak pernah berganjak. Setiap kali matahari terbenam, cahaya yang sama terus jatuh ke atas foto itu, seakan cuba menghidupkan semula sesuatu yang perlahan-lahan memudar. Pekin sering menatapnya lama tanpa kata. Mungkin di dalam hatinya, dia tahu di balik gambar yang sempurna itu ada sesuatu yang perlahan-lahan retak, halus, tapi nyata. Dan dari Khoan Khaj mereka bertemu di set pertama, hingga ke hari mereka berdiri di pelamin, cinta itu pernah benar, pernah murni, dan pernah jadi pound inspirasiku bagi semua yang percaya bahawa cinta selebriti juga mampu abadi. Namun, tak ada siapa yang tahu bahawa takdir sedang menulis bab lain. Bab yang tidak pernah mereka sangka akan datang. Segalanya mula berubah tanpa bunyi, tanpa amaran. Pada awalnya, Pekin fikir itu hanya keletihan, jadual kerja Mona yang padat, skrip baharu yang menuntut emosi, atau sekadar tekanan dunia hiburan yang tidak pernah tidur. Tapi lama-kelamaan, diam Mona menjadi terlalu panjang, senyumannya terlalu tipis. Dan matanya, mata yang dulu selalu mencari wajahnya, kini lebih banyak menatap ke arah lain. Sarapan pagi yang dulu dipenuhi tawa, kini berganti dengan suara sudu berlaga dengan pinggan. Jika dulu Mona akan bertanya tentang jadual penggambaran Pekin, kini dia lebih sibuk menatal telefonnya. Bila Pekin cuba berbual, jawabannya ringkas, kadang-kadang hanya atau ya. Seolah-olah setiap kata yang keluar darinya kini memerlukan tenaga yang Mona tak lagi punya. Namun Pekin bukan lelaki yang mudah berprasangka. Dia cuba menenangkan diri, memujuk hatinya untuk percaya bahawa ini hanya fasad, bahawa cinta mereka terlalu kuat untuk goyah. Tapi di dalam diam, ada sesuatu yang merayap di dadanya, perasaan aneh yang tak bisa dijelaskan. Kadang dia pulang lebih awal hanya untuk melihat apakah Mona ada di rumah. Kadang dia berpura-pura tidur, hanya untuk mendengar langkah Mona di lorong rumah, atau bisikan lirih dari telepon yang diletakkan jauh dari tempat tidurnya. Malam-malam menjadi lebih dingin. Bila dia cuba memeluk, Mona menjauh perlahan, memberi alasan keletihan. Bila dia menatap, Mona mengelak. Di balik cahaya lampu kamar, wajah Mona tampak seperti topeng, indah tapi kosong. Setiap kali Pekin cuba bertanya, "Ada apa?" Mona hanya tersenyum. Senyum yang tak lagi menyentuh matanya. Dan kemudian muncul seseorang, tidak jelas bila atau bagaimana, tapi Pekin merasakannya. Nama itu tidak pernah disebut, tapi kehadirannya bisa dirasakan dalam cara Mona berpakaian, dalam nada suaranya ketika menjawab telepon, dalam cara dia tiba-tiba tersenyum tanpa sebab. Pekin pernah melihat bayangan itu di kaca cermin kafe tempat mereka duduk. Seorang lelaki di seberang ruangan, tersenyum tipis sebelum berbalik. Hanya sekejap, tapi cukup untuk menanam benih kegelisahan. Suatu malam, selepas selesai penggambaran, Pekin pulang lebih awal. Rumah gelap, hanya cahaya dari ruang tamu yang samar-samar. Di atas meja, telepon Mona bergetar. Satu mesej muncul di skrin. "Aku rindu suara kau tadi." Dada Pekin sesak. Tangannya gemetar, tapi dia tidak membuka mesej itu.
dia hanya menatap skrin yang perlahan-lahan padam bersama cahaya harapannya. Dalam sekelip mata, dunia yang dulu penuh warna kini menjadi kelabu pekat. Keesokan paginya, dia bertanya lembut, "Mona, siapa yang mesej malam tadi?" Mona diam sejenak, lalu tersenyum. Senyum yang seolah dilatih, bukan lahir dari hati. "Kerja, kawan lama, jangan fikir bukan-bukan." Tapi Pekin tahu, nada itu bukan nada seorang istri yang jujur, melainkan nada seseorang yang menyembunyikan sesuatu. Sejak malam itu, setiap kali telepon Mona berbunyi, Pekin merasa jantungnya berdegup lebih cepat. Dia cuba percaya, cuba berpegang pada janji perkahwinan mereka, tapi setiap deringan telefon seperti migrain, pukulan kecil ke hati yang sudah retak. Dan di antara semua itu, ada satu malam yang tidak akan pernah dia lupakan. Sebuah majelis industri, ramai orang, cahaya kamera berkelip, tawa bersahutan. Mona tampil anggun, senyum di bibir, tapi matanya mencari seseorang di tengah kerumunan. Pekin melihatnya, pandangan yang tak seharusnya dimiliki seorang istri terhadap lelaki lain. Pandangan yang sama yang dulu pernah dia terima. Sejak Hoan Hach itu, dunia Pekin berhenti berputar. Semua kenangan, semua janji, semua cinta yang pernah dibina, runtuh perlahan bukan oleh kata-kata besar, tapi oleh satu pandangan yang tidak seharusnya wujud. Malam itu, dalam kereta yang sunyi, Mona duduk di sebelah tanpa berkata apa-apa. Pekin menggenggam stereng erat-erat, menahan air mata yang hampir jatuh. Di luar, hujan kembali turun, seperti malam mereka pertama kali bertemu, tapi kali ini, suara hujan tidak lagi romantik, melainkan seperti ratapan langit untuk cinta yang sedang sekarat. Malam itu sepi, hanya detik jam di dinding yang terus berdetak, menandakan waktu sedang berjalan. Walau bagi Pekin, masa seolah berhenti di sana. Dia baru pulang dari lokasi penggambaran, tubuh letih, kepala sarat dengan dialog dan kenangan. Namun sebaik melangkah ke ruang tamu, hatinya diserbu oleh sesuatu yang lebih berat daripada kelelahan. Bau parfum asing, yang samar, tidak pernah digunakan Mona sebelumnya. Di meja, sehelai jaket lelaki, tergantung di sandaran kerusi, bukan miliknya. Dan dari arah bilik, kedengaran suara lembut, hampir berbisik, tapi cukup untuk membuat darahnya berhenti mengalir seketika. Dia melangkah perlahan, setiap langkah seperti menembusi udara yang semakin pekat. Daun pintu terbuka sedikit, cukup untuk dia melihat bayangan dua orang di dalam. Mona dan seseorang yang tidak seharusnya ada di sana. Tidak ada jeritan, tidak ada kemarahan, hanya sunyi. Pekin berdiri di ambang pintu, memandang dengan mata yang kosong. Suara itu, tawa itu, semua lenyap. Dunia tiba-tiba menjadi kabur, dan semua yang pernah indah runtuh tanpa suara. Mona tersentak, wajahnya pucat, bibirnya bergetar, tapi tiada kata keluar. Lelaki itu bangun tergesa, menunduk, melangkah pergi tanpa menoleh, meninggalkan keheningan yang menggema lebih kuat daripada ribuan kata maaf. Pekin tidak menjerit, dia hanya berdiri, menatap lantai. Senyuman kecil muncul di sudut bibir, senyuman yang menyakitkan, yang tidak tahu hendak berpegang pada apa lagi. Dalam kepala berputar kenangan. Hari mereka pertama kali bertemu di set, mikrofon merah yang pernah dia hadiahkan, cawan turquoise yang kini retak di dapur, foto perkawinan di dinding. Semuanya datang seperti ombak, menghantam jiwanya tanpa henti. Kenapa? Suaranya serak, hampir tidak terdengar. Mona tidak menjawab. Air mata jatuh, satu demi satu, tapi dia masih diam. Pekin melangkah perlahan ke arah meja, meletakkan cincin kawin yang sudah lama dia simpan di poket. "Aku tak perlukan penjelasan," katanya lembut. "Cuma, aku nak tahu bila hati kau berhenti untuk aku." Itu saatnya Mona runtuh. Dia cuba berkata sesuatu,
tapi hanya isak yang keluar, terputus-putus. Aku tak tahu bila semuanya berubah, katanya akhirnya. Suaranya lemah, terpotong oleh tangis. Aku cuma tahu, bila aku bersama dia, aku rasa hidup semula. Tapi bukan sebab dia lebih baik, bukan sebab aku tak sayang kau. Dia berhenti, menarik nafas panjang, menatap Pekin dengan mata yang penuh kesal dan pasrah. Saya bukan kerana abang tak cukup baik, tapi kerana hati saya sudah tak lagi milik abang. Kalimat itu jatuh seperti pisau perlahan yang mengiris dari dalam. Pekin memejam mata, menahan air mata yang akhirnya juga tewas. Tidak ada marah, hanya sepi yang menggema di antara mereka. Sepi yang menelan semua kata, semua janji, semua cinta. Mona cuba mendekat, tapi Pekin melangkah mundur. Jangan, katanya perlahan. Aku takut kalau aku masih dekat, aku akan terus berharap. Dia menatap wajah wanita yang dulu menjadi dunianya. Kini hanya menjadi kenangan yang perit. Dalam beberapa menit yang terasa seperti seabad, hanya suara hujan di luar jendela yang menemani mereka. Hujan itu jatuh seperti kesaksian langit terhadap sesuatu yang tak mungkin diperbaiki lagi. Mona menangis teresak, menutup wajah dengan tangan, sementara Pekin berdiri kaku, tidak tahu apakah dia masih harus bertahan atau melepaskan. Dan dalam kesunyian itu, satu hal akhirnya jelas. Bukan cinta yang mati, tapi arah hati yang berubah. Dia berpaling perlahan, melangkah keluar dari bilik yang dulu menjadi saksi tawa mereka, meninggalkan embau parfum asing yang masih menggantung di udara, simbol kecil bagi sebuah pengkhianatan yang tidak akan pernah hilang dari ingatan. Di luar, hujan masih turun, membasahi jalan dan seluruh perasaan yang tak sempat diucapkan. Pekin tahu, malam itu, segala yang pernah mereka miliki berakhir. Tapi dalam langkahnya yang berat, dia juga tahu, cinta sejati kadang bukan tentang memiliki, melainkan belajar melepaskan tanpa membenci. Jody, pagi itu sunyi, terlalu sunyi untuk sebuah rumah yang dulu penuh tawa. Cahaya matahari menembus langsir nipis, menyorot ke lantai marmar di mana sebuah beg pakaian beroda perlahan-lahan ditarik. Suaranya berdecit lembut, tapi di telinga Pekin, bunyi itu seperti seretan kenangan yang sedang meninggalkan hidupnya. Mona berdiri di depan pintu, wajahnya pucat, mata bengkak kerana malam tanpa tidur. Di sisi mereka, anak kecil mereka memeluk boneka, menatap dengan mata yang belum mengerti makna kehilangan. Abang jangan risau, saya akan pastikan dia tetap jumpa ayah. Suara Mona pecah di antara isak yang ditahan. Pekin tidak menjawab. Dia hanya mengangguk perlahan, memandang ke arah anaknya yang kini bersembunyi di balik kakinya. Tangannya terangkat, ingin mengusap kepala anak itu, tapi jari-jarinya berhenti di udara, seolah takut kenangan itu akan menjeratnya lagi. Mona menarik begnya keluar. Bunyi roda beg itu bergema di koridor, menelan seluruh kehangatan rumah itu. Pintu tertutup perlahan, dan bersama bunyi klik kecil itu, segalanya berakhir. Hari-hari berikutnya berlalu seperti kabus, samar, tak punya bentuk. Pekin kembali ke set penggambaran, ke dunia yang dulu memberinya makna. Tapi kini, di antara cahaya lampu studio dan kamera yang menyorot, dia hanya melihat dirinya sendiri. Seorang lelaki yang berlakon sebagai watak bahagia, padahal hatinya telah kosong. Action! Teriak pengarah. Dia tersenyum, menyebut dialog dengan nada yang sempurna. Tapi sebaik kamera berhenti berputar, senyuman itu mati. Dalam diam, dunia luar mula mencium sesuatu. Wartawan hiburan mula bertanya, headline mula muncul. Pekin and Mona sudah tidak lagi bersama? Benarkah ada orang ketiga? Media sosial meletup. Gambar-gambar lama mereka dibanjiri komen.
Ada yang bersimpati, ada yang menuduh. Nama Mona trending selama berhari-hari, sementara Pekin memilih diam. Tiada kenyataan media, tiada luahan emosi. Dia tahu, apapun yang dikatakan hanya akan menambah luka. Kadangkala, diam adalah satu-satunya bentuk martabat yang tersisa. Namun diam itu tidak mudah. Setiap kali dia melangkah ke acara anugerah, lampu kamera berkelip, sorakan penonton bergema, tapi di dalam dadanya hanya ada kekosongan yang tak terisi. Dia berdiri di atas pentas, memegang trofi yang pernah menjadi impiannya, tapi berasa seolah berdiri di panggung yang penuh orang dengan hati yang sepenuhnya sunyi. Cahaya itu terang, tepukan itu gemuruh, tapi di mata Pekin semuanya kabur. Di rumah, foto perkawinan mereka masih tergantung di dinding. Dia tidak menurunkannya, hanya memalingkan bingkai menghadap tembok, seperti menutup bab yang tidak mahu dibaca lagi. Cawan turquoise yang retak kini disimpan di kabinet paling atas, bersama mikrofon merah kecil. Dua saksi bisu cinta yang telah tewas oleh waktu. Kadang-kadang, tengah malam, dia terdengar gema langkah kecil di lantai kayu, bukan langkah sebenar, tapi gema ingatan yang enggan pergi. Dia menatap keluar jendela, melihat hujan turun lagi, seperti setiap kali hidupnya berubah. Di luar, dunia masih membicarakan mereka, menganalisis, berspekulasi, menjadikan kisah cinta mereka bahan hiburan. Tapi di dalam rumah itu, hanya ada satu lelaki duduk sendiri, di bawah lampu malap, dengan tangan yang kosong dan hati yang tak lagi punya tempat untuk berpaut. Dan di Khoan Khach itu, Pekin sedar, kadang pentas hidup memang penuh sorotan, tapi tidak semua sorotan itu membawa cahaya. Ada yang hanya menyilaukan mata, hingga kita tak lagi tahu siapa diri kita sebenarnya di balik tirai yang perlahan-lahan tertutup. Malam itu, hujan kembali turun, lembut, perlahan, seolah-olah langit turut mengingati sesuatu yang telah hilang. Pekin duduk sendirian di ruang tamu, di hadapannya bingkai gambar keluarga yang masih tergantung di dinding, meskipun warnanya sudah mulai pudar. Dalam gambar itu, dia, Mona, dan anak kecil mereka tersenyum lebar di tepi pantai. Rambut Mona berterbangan ditiup angin, dan Pekin, dengan tangan melingkar di bahunya, kelihatan seperti lelaki paling bahagia di dunia. Dia menatap lama gambar itu, seolah mencari jawaban di antara garis senyum yang kini hanya tinggal kenangan. Sejak bila dia berubah? Bisiknya pelan, suaranya hampir tenggelam di antara suara hujan di luar. Adakah pada hari dia mula sibuk dengan set baharu? Atau saat telefon Mona lebih banyak berbunyi, tapi jarang dijawab? Atau mungkin sejak Pekin sendiri terlalu percaya bahwa cinta mereka tidak mungkin goyah? Dalam diam, Pekin menyadari sesuatu yang menyakitkan, bahwa cinta tidak pernah menjanjikan kekal, hanya kesetiaan yang bisa memperjuangkannya. Dia teringat tahun-tahun pertama mereka bersama, sarapan pagi dengan roti bakar, panggilan video setiap kali berjauhan, message, jaga diri, abang sayang, sebelum tidur. Semua itu kini tinggal serpihan kecil di dalam kepala, bergema seperti lagu lama yang suaranya perlahan-lahan menghilang di udara. Sebagai seorang pelakon, Pekin terbiasa menyembunyikan kesedihan di balik senyum. Tapi kali ini, tidak ada kamera, tidak ada penonton. Hanya dirinya sendiri, berdepan dengan realiti yang tak boleh disunting atau diulang semula. Dia mula mengerti betapa sunyi sebenarnya hidup seorang seniman ketika lampu-lampu pentas telah padam. Di depan khalayak, dia adalah simbol kejayaan dan ketabahan. Tapi di balik layar, dia hanyalah lelaki biasa yang masih mencari makna cinta, yang masih takut pada kesunyian. Tangannya perlahan mencapai sesuatu di dalam laci, seutas cincin perkawinan. Yang sudah lama disimpan, logamnya kini pudar, tapi kilaunya tetap menusuk mata. Dia menggenggam cincin itu erat,
Jantungnya berdetak seolah memanggil masa lalu yang enggan kembali. Dulu aku pikir cincin ini akan jadi pelindung, katanya perlahan. Tapi rupanya, ia hanya lingkaran kosong, seperti hati aku sekarang. Di luar, kilat memancar seketika, dan dalam cahaya itu, Pekin melihat pantulan dirinya di kaca jendela. Seorang lelaki yang pernah punya segalanya, cinta, keluarga, nama, tapi kini hanya tinggal bayang. Namun di balik kesedihan itu, ada sesuatu yang lain. Ketenangan yang perlahan-lahan tumbuh, seperti embun yang jatuh di atas luka. Dia tersandar, memejam mata, membiarkan bunyi hujan menenangkan dada yang bergetar. Mungkin cinta tidak selalu berakhir dengan kebencian. Kadang, ia berakhir dengan kesadaran bahwa tidak semua orang yang kita cintai ditakdirkan untuk kekal di sisi. Dan itu bukan kekalahan, melainkan bentuk paling tulus dari penerimaan. Di meja, cincin itu masih terletak di samping bingkai gambar, dua simbol yang kini hanya tinggal makna. Sinar lampu malam menyorot ke permukaannya, mencipta pantulan halus yang menari di dinding. Pekin menatapnya lama, sebelum akhirnya berbisik perlahan. Mungkin cinta tak pernah hilang. Ia hanya berpindah tempat, dari tangan ke ingatan. Dan dalam keheningan yang memeluk seluruh ruang, dia tersenyum. Senyum yang bukan kerana bahagia, tapi kerana akhirnya mengerti. Malam semakin larut. Angin menyapu lembut langsir di jendela, membawa bersama bau tanah basah selepas hujan. Di ruang tamu yang hanya diterangi cahaya lampu kecil, Pekin masih duduk di sofa yang sama, memandangi cincin perkahwinan di atas meja kayu. Cincin itu tidak lagi berkilau, logamnya dingin, beku, tapi di dalam kilaunya yang pudar masih terpantul bayangan masa lalu. Dia mengangkatnya perlahan, memutarnya di antara jari-jarinya. Suara halus logam bergesel seperti bisikan. Bisikan cinta yang dulu pernah mengikat dua jiwa. Kini hanya gema yang tidak tahu arah pulang. Di luar, hujan berhenti, tapi titisan terakhir masih jatuh dari tepi atap, satu demi satu, mengiringi kesunyian yang tak bertepi. Pekin berdiri, berjalan ke arah jendela. Kota di luar masih bernafas, lampu-lampu neon berkelip, bunyi jauh dari jalan raya, orang-orang yang tidak tahu bahwa di sebuah rumah di hujung jalan ini, ada seorang lelaki yang kehilangan seluruh dunianya tanpa sepatah pun jeritan. Dia menatap pantulan dirinya di kaca, samar, pecah oleh cahaya malam. Seorang lelaki yang pernah disanjung, kini sekadar bayang, yang cuba belajar berdiri semula. Matanya beralih ke rak buku di sudut bilik, di mana bingkai gambar keluarga masih berdiri tegak. Tiada siapa berani menurunkannya. Mungkin kerana, di sebalik semua yang terjadi, sebahagian dirinya masih percaya bahawa cinta tidak benar-benar mati, hanya tersesat dalam masa. Dia melangkah perlahan ke arah piano di sudut ruang tamu. Jari-jarinya menyentuh tuts yang berdebu, dan satu melodi lama terpantul keluar, lagu yang pernah mereka nyanyikan bersama pada malam ulang tahun perkahwinan pertama. Nadanya lembut, tapi bergetar. Setiap not seperti membawa serpihan kenangan yang enggan reda. Dan di tengah nada terakhir yang bergetar di udara, suara keheningan menjadi lebih nyaring daripada apapun. Pekin memejam mata, membiarkan melodi itu mati perlahan di antara nafasnya sendiri. Cincin itu kini terletak kembali di atas meja, diam di atas permukaan kayu, seolah menunggu seseorang yang takkan kembali. Cahaya lampu jatuh lembut di atasnya, membentuk bayangan kecil, bulat, sempurna, tapi kosong di tengahnya, dan di koan kaca itu, seolah-olah seluruh ruang berbisik, apakah cinta benar-benar mati? Atau hanya tertidur di sudut paling gelap dalam kenangan manusia? Di luar, angin kembali berhembus. Pekin membuka mata, menghela nafas panjang, lalu Aster senyum tipis. Senyum yang tidak lagi mencari jawaban.
hanya menerima bahwa beberapa luka memang dicipta untuk tidak sembuh, hanya untuk diingat. Cincin itu tetap di situ, yang diam di atas rak kayu, seperti janji yang tidak pernah sempat disempurnakan.